Шкултан вӗренсе тухакансен вара каникул пирки шутлама иртерех-ха, умра экзаменсем. Паян шкул ачисем географипе тата вырӑс литературипе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне тытрӗҫ. Ҫак предметсене пилӗкҫӗршер ача суйласа илнӗ. Кӑҫал яш-кӗрӗмӗн экзамен бланкне иличчен нумай тӗрӗслев витӗр тухмалла пулчӗ. Ҫӗнӗлӗхсем пирки Регина Кубайкина каласа парӗ. Шупашкарти 48-мӗш шкул умӗнче иртенпе халӑх кӗпӗрленсе тӑрать. Шпаргалка телефон илсе кӗнин усси ҫуккине кура каччӑсемпе хӗрсем пӗр-пӗринпе калаҫса пӑлханӑва пусарма тӑрӑшрӗҫ. Вӗсем интернетра ятарлӑ сайтра вырнаҫтарнӑ хӑнӑхтарусене пурнӑҫласа сахал мар хӑшкӑлнӑ. Паспортсене тӗрӗслесе яш-кӗрӗме аудиторисем тӑрӑх пайласа кӗртрӗҫ. Ку ӗҫе пурнӑҫлама операторсене явӑҫтарнӑ. Вӗсем ачасемпе танах пӑлханаҫҫӗ. Паян пирӗн литература тытаҫҫӗ. Паллах, экзаменӗ йывӑр, ҫӑмӑл тесе каламастӑп. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек видеокамерӑсем лартнӑ хыҫҫӑн алӑкран кӗнӗ чухне тӗрлӗ металлоискательсемпе шыранӑ чухне хамӑр та ҫав операци витӗр тухрӑмӑр та хӑрамалӑх пур темелле. Эпӗ шанса тӑратӑп, экзамен питӗ тухӑҫлӑ иртет. Экзамена сӑнакансем те лайӑх хатӗрленнӗ, хӑйсен ӗҫне яваплӑха туйса пурнӑҫлаҫҫӗ. Шыв, ручка, шоколад илсе килме ҫеҫ ирӗк панӑ ачасене. Раҫҫейӗн вӗрентӳ надзорӗн ӗҫченӗсем йӑлтах видеокамерӑпа тишкереҫҫӗ. Вӗсен кашни кӑлтӑка асӑрхамалла. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗ кӑҫал тӗрӗс иртмелле. Пӗлӳ патне ӑнтӑлакан ҫамрӑксене ӑнӑҫу сунасси ҫеҫ юлать. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика.